agak lain. Sebuah kontrak tidak ada di APBD, tapi pemerintah diwajibkan pengadilan untuk membayar. Menurut kalian, ini masuk akal. Nah, pada tahun 2020, Dinas Kesehatan Kabupaten Kuantan Singingi berkontrak dengan PT BP untuk pengadaan alat kesehatan pencegahan COVID-19. Pekerjaan selesai, tapi pemerintah tidak membayar. Penyedia mengugat melalui pengadilan negeri. Di sisi lain, pemerintah Kuantan Singingi Melakukan upaya banding, kasasi, bahkan PK, semuanya dimenangkan penyedia. Putusan final, Pemda wajib bayar 15,2 miliar. Masalahnya, kegiatan ini tidak pernah dianggarkan dalam APBD 2020. Pertanyaan, apakah berkewajiban pemerintah Kuantan Singingi membayar hutang tersebut sesuai putusan pengadilan? Namun jika sebaliknya tidak menjalankan putusan tersebut, apa dampaknya? Dan apakah ada implikasi hukum bagi pemerintah kuantasi ini jika dianggarkan dalam APBD? Bagaimana menurut kalian? Komen di kolom komentar.